i gambuk singlei i masak ni pen mi a golh cing teng hizah bang om khin ta ahih manin ah lungdam huai mahmah sa ing. Nei tam mahmah ta hang a, tuate lakah thugen dingin kei bang kilamen ngam het lo kawmkal ah makai pen a hong seh ahih manin ah nuam phadiak ing cih lungdamna hong seh siate makaite tungah zong lungdamna kong masa nuam ing. Tutung i gambup thubulphuh pen thubulphuh teng lak pan thupi pen ci leng kikhial lo ding na um hi. EBC te i min, i min puna pen tua i thubulphuhpi pen hi na, a beisa lamin zong thubulphuh in kinei zel a, tu in ah kisatsuah kik nadingin ah tu kum ciangin ah khatvei a nei kik ahih manin ah hih thubulphuh tungtawn in ah tu tunga, tu kuma i thuzak teng tawh nakpi takin ah i pawlpi khanglo kik ding, thasan kik ding, manawh kik ding ci-in ah lamet huai mahmah hi. Tua ahih manin ah thubulphuh hong teelkhia siate tungah zong lungdam huai mahmah sa ing. In, i thubulphuh hi Marku a lian 15 a neu sawm le, Marku a lian 16 a neu 15, 16 pen nunga i suansa ci ni in ah, tua tawh a kibang lian mah Mate lian 28 a neu 18 panin ah hong sim nuam ing. Mate lian 28 a neu 18 panin ah Jesu in amau kiangah va pai a, vantungah ahi zongin, leitungah ahi zongin, vangliatna khempeuh kei hong kipia zo hi. Tua ahih ciang note va kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na suahsak khit uh ciangin, Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na baptize ta un. Keimah in note kong piak thukham khempeuh a tan dingun na hilh ta un. Keimah in leitung a bei dongin note tawh ka omkhawm tawntung ding hi, ci-in a vaikhak hi. I la thungetna kiatna nei masa ni. Kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah na hih man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Topa, tu-in ah nitak hun masa penpen nangma kammal pansanin kote kithapiak nading, kihanthot nading hun la thei zang thei ta ka man Topa ka nuam uh hi. Ahi zongin Topa, tuni nitakin ah nangmah hih lai-ah hong ding inla, na tate tungah nong piak ka tavuan uh, ka mawhpuak uh a sem zo ding, a sem nuam dingin tuni nitakin ka lungsim uh khatvei nong thawn thak ding. Tuni, tutung i thubulphuh tawh kisai-in ah lungdamna thu puakkhiatna i theihsa ciang mah bangin ah Lai Siangtho bu sung panin a kilakhia sawlna lianpen, i Topa hong thupiak sawlna lianpen hi ci-in ah a kiciamteh hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai EBC te bangin ah i lawp penpen le i lunggulh i kin penpen khat hi a, tua ahih manin tuni in ah hih tawh kisai-in ah masa penpen hanthotna, tua ahih kei leh kitona cih bang pian khat in ah gen nuam ing. Masa in ah sawlna lian a hong piankhiatna, hih thu, lungdamna thu puakkhiat dinga sawlna lian a hong piankhiatna gen masa leng, Topa Jesu in ah a thawhkik le a vankah kikal a a gen thu hi in ah, hih sawlna lian lungdamna thu puakkhiat ding tawh kisai Topa Jesu ngiat in a thawhkik le vankah kikal ah na tam gen phadiak lai in ah, tua manin hih laitakah sawlna lian ci-in ah nungzuite a kipan leitung a bei donga thu um mi khempeuhte tungah hong vaikhak thu hi. Tua laitakah Topa Jesu in sawlna lian hong piakna bang tawh hong pan hiam cih leh a thuneihna tawh amah le amah hong kipulak masa hi. Dena Lai Siangtho simna Mate lian 28 neu 18 ah Jesu in bang ci hiam cih leh vantung ahi zongin, leitung ahi zongin, vangliatna khempeuh kei hong kipia zo hi, cih tawh hong pan, amah le amah hong kipulak masa hi. Kei kua ka hiam cih leh, ci-in amah le amah hong kipulak in, vantung ahi zong, leitung ahi zong, thuneihna khempeuh kei hong kipia khin hi, ci-in tua tawh hong kipulak. A sawlna, hong sawl hong thupiak pen tua tawh hong kipan hi. A dinmun hong pulak masa hi. Jesu cin kua hiam? Hih sawlna nei hong piapa kua hiam? Vantung leitungah thuneihna sang pen neipa, amah sangah thunei zaw om lo. Tua pan sawlna hong pia hi. Leitungah ulian khat, milian khat, aana nei khat in sawlna hong piak tak ciangin a sawl mite thu a man kul a, gentehna galkapte biakbiak bang ci leh sun ci om lo, zan ci om lo, guahzu khuasia ci om lo, sawlna a meng a tunna a kithawi a, a kuan khia hi. Tuate sangah a lian zaw, thuneihna nei zaw, thuneihna sang pen neipa i Topa tuni-in eite hih nasep ding hong sawl hi, ci. A masa penin kua hong sawl hiam? I Topa thuneihna lian penpen neipa i hong sawl hi, ci i tel masak dingin gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah man loh phamawh, sep loh phamawh thu na na hi. John Rice in hih thu tawh kisai bangci pulak hiam cih leh, hih thu pen Khristiante adingin deihtel theih hi lo hi, ci. Ut le ut lo tawh kisai hi lo, deihtel theih hi lo. Jesu Khazih in thuneihna sang pen neipa hi ci a tel Khristiante hih thu i man ding sim loh thu dang om lo hi, ci. Jesu Khrist pen thuneihna sang penpen neipa, kumpite kumpipa, topate tote Topa hi ci-a a thei Khristiante in hih sawlna, i Topa sawlna pen man ding sim loh thu dang om lo hi, ci-in gen. Mani ute naute, tuni-in i man ding sim loh thu dang bangmah om lo tuni nitakin. A mang zo nai lo, lungsim a ngaihsun zo nai lo i om leh, tuni-in eite hong sawlpa i Topa hi. Kumpite kumpipa, tote Topa, thuneihna sang penpen neipa hi a, man loh a phamawh sawlna hi. Tel theih in na thangah uh leh, na ut uh leh, na lung uh a tuk leh cih thu hi lo. Idea piakna, cian piakna zong hi lo. Sawlna hi cih tuni-in ah i tel dingin a masa pen gen nuam hi hang. Tua sawlna ah kuate hong sawl hiam cih leh, thu um mi khempeuh hong sawl hi. Kuamah a kipeng thei lo. Thu um mi khat i hihna kuamah peng thei mial lo. Thu um mi khempeuh in hih sawlna a ngah hi hang. I piangthak zawh, Lai Siangtho sang peuh kah in buaih khat peuh i ngah zawh ciang cih bang hi lo. Tua ahih leh tui kiphum khit ciang cih bang hi lo. I pawlpi sungah muan khat suan khat a om a, khangno makai maw, upa maw, dinmun ciang khat i neih theih ciang cih bang hi lo. I piangthak nak leh hih sawlna i liangkua a om pah hi. Kuamah kipeng thei ngiat lo. Numeite zong peng thei lo, naupangte zong peng thei lo, upa uhamte zong peng thei lo, siate zong peng thei lo kan. Thu um mi khempeuh tungah Topa Jesu in hong sawl hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin piangthak phet, Jesu mu phet, hih sawlna sem pah ngiatngiat zen uh hi. Johan a lian 4na sungah kua mu hiam cih leh, Samaria numeinu, leitung nuntak zia in ci ni ci lehang, a simmawh huai, a zahpih huai mahmah, a paktat numei khat Topa Jesu tawh hong kimu, hong piangthak, piangthak phet pai-in a khua sungah tangko a, Samaria khua sungah khanlawhna tungsak hi. Jesu kitheisak hi. Piangthak, piangthak phet in hih tavuan pua pah hi. Piangthak phet, Jesu tel phet, Jesu sang phet, hih thu, hih na sem pah hi. I piangthak phet a kipat i liangkua hih thu a om pah hi. Pai in lungdamna thu gen in. Nasa in lungdamna thu gen in, tetti pang in. Tua pen piangthak khempeuhte tungah kipia hi. Paul in siate sep ding, i pawlpi ah i pastorte sep ding, i siate sep ding, tua ciang i upate i vaihawm ding cih bang ciang khat in kingaihsun a, numei naupang pawlpi mi tampi tak hih nasep hih tavuan pan peng nuam lai hi hang. Sanggamnaute tun piangthak ing na cih nak leh hih nasep hih tavuan pan kuamah pei thei lo. Siate hong pen thei lo, upate hong pen thei lo, kuamah kipen thei lo, piangthak mi khempeuh i sep ding hi ci-in ah nakpi takin tuni in a thapin kiphawksak nuam hi a. Bek tham lo in ah hih nasep sawlna sem nuam lo in i om leh i tungah Topa lungkim ngei lo hi. Ci thei pah ding thupi hi. Hong sawlpa, thu hong piapa i pai nop kei leh, i kuan nop kei leh, hih nasep tavuan i lak nop kei leh, i awlmawh kei leh i tungah lungkim het lo ci hi. Bangzah takin pawlpi picing phial, sum le pai zong hau, pawlpi mi zong khang, pawlpi mi zong picing, upna lamah zong picing, doctrine pai-ah zong khauh mahmah, siangtho nuntakna pai-ah zong picing mahmah hi na, i hang hih sawlna lian i sep kei leh Topa i tungah lungkim het lo ding cih tuni nakpi takin kiphawksak nuam hi a. Doctrine a i kipna tawh Topa lungkim pah hi khin lo. Siangtho nuntakna tawh i nuntakna i kipna tawh Topa lungkim pai lo. Hih sawlna le i sep mateng pawlpi tungah, mimal tungah Topa lungkim lo ding hi. Bangzah takin i munah picing, pawlpi sungah mi muanhuai khat suak, a kumkum bangin upa bang sem den kei, makai bang sem den kei, biakna thu a thu dot le zahtak khat bang hi phial ding. Ahi hang hih sawlna lian i awlmawh kei leh Topa i tungah lungkim het lo ding hi cih tuni-in kiphawksak nuam hi a. Bang hang hiam i cih leh Efesa lian 2 ah Efesa pawlpi, Mangmuhna lian 2 ah Efesa pawlpi mu hi a. Hih Efesa pawlpi et tak ciangin vantungmi in bang ci hiam cih leh pawlpi tungah na thuak zawhnate, na cihtaknate, thuzuau hilh mite na siktelnate, ka thu hangin na gim loh, na cim lohnate ka thei hi ci a. Na pahtak huai khin mahmah hi tua Efesa pawlpi. Pasian thu a gim lo, cim lo, gim kisa lo, cim tawl kisa lo. Thuzuau hilhte hilh, siktel ciltel. Dinmun man mahmah, doctrine man mahmah. Ahi hang na tuah gen ding khat kong nei.